Minchia, finalmenti haiu u ghiacciu perfettu pi mi fari u cocktail. Chi talè ca piaciri, vi. E tu cu minchia si? To pa. Ah, me pa si? Ah, sì? E patri un burdellu di capiddi, ah, unn'è comu a tia. Mi futtisti u ghiacciu, tu, u ghiacciu. Vabbè, tu futtivu. U sacciu, tu futtivu. Troppu bellu, nun ci pozzu fari nenti, tu futtivu. Haiu a fari u cocktail. Ma quantu ti pozzu dari? Chi sacciu, 5 euro, 10 euro? Chi sacciu, quantu ti pozzu dari? 50.000 euro. 50.000 euro? P'un tozzu di ghiacciu, ma chi minchia si, foddi? Sì, 50.000 euro e 50 euro pa benzina ci misi pi veniri ccà, cugliuni. Mbriacu si, mbà. Sai chi ti dicu ora? Ora ti rumpu i corna! I corna t'ammaccu! Dai ca ti spiegu soccu succedi ora. U ghiacciu resta ddocu, chissu è sicuru. I ti rumpu i corna, propriu pi bonu, e tu ti nni vai ccà chiangennu, pi ssi cugliuni. È troppu bellu stu pianu, è troppu bellu. Bellu è. Un sa na cosa, testa 'i ciolla. Chissa chi vidi, a vidi ccà? A vidi? Unn'è ghiacciu.